1990-чу, 2000-чу шерашкахь Нохчийчуьра тӀемашкахь дакъа лаьцна нах жоьпе ийза бо Оьрсийчохь. ТӀаьххьара лаьцнарш бу вежарий ИдиловгӀар. 2000-чу шерашкахь амнисти кхайкхинера царна. Амма деношкахь и шиъ бехке вина тӀеман гӀаттаман декъашхо хиларна, Ӏедалан ницкъаш тӀелатарна. Стенца лардина амнистин хьелаш, стенца эцна тидаме лацадора хан чекхъяьлла хилар. ХӀунда бац лоьцуш Нохчийчохь зуламаш дина Оьрсийчоьнан эскархой? Иштта нахана дуьхьал бехктакхам айбеш хилча, кхерамна кӀел ца хӀуьтту Нохчийчоьнан таханлера куьйгалла, оцу декъахь ша Кадыров Рамзан волуш? Оцу хьокъехь яздо Кавказ.Реалино. Лахьан баттахь ницкъахоша лаьцна Асланбек, Саламбек ИдиловгӀар. Царна бехке дуьллу 1999-чу шеран гӀадужу баттахь ОьрсийгӀала гергахь Оьрсийчоьнан эскарна тӀелатар. Кхелан сацамийн хьал кхачанза делахь, Ӏедалан ницкъаш тешна бу лаьцнарш Басаев Шемална а, Хаттабна а банда тобанашкара хиларх. Бахарехь, талламчашна цара оцу тобанашкахь лелийнарг къастор бен дац дуьсуш. ТӀелатаршкахь цара дакъа лоцучу хенахь цара билггал хӀун деш хилла, царна хӀун дакъа кхочуш хилла толлуш ду. Зуьйш ву и шиъ муьлхачу кхечу зуламийн декъехь ву, дӀахьедина Оьрсийчоьнан талламан комитетан официалерчу векало Петренко Светланас. Оьрсийчоьнан бехктакхаман кодексо стаг жоьпаллех хьалхавоккху, нагахь санна цо дина зулам 15 шарал хьалха дина делахь. Ткъа динарг сов доккха зе дацахь, кхин а хьалхе мукъавуьйту бехках. И тайпа хенан йохалла эцйо, нагахь санна стаг жоьпаллех хьалхавалархьама талламах, кхелах лечкъина вехаш валахь. ОьрсийгӀалин гергахь тӀом хилла 21 шо ду. Цигахь дакъа лаьцна аьлла ийзош ву кхеле ши ваша ИдиловгӀар. Бехни уьш талламах, кхелах лечкъаш, шина кӀентан нанас Хадижас чӀагӀдарехь, ца лечкъина. Цу тӀе 2003-чу шарахь официалехь амнисти йина хилла царна. Цунах лаьцна документаш ду ненехь. Махкахь шолгӀа тӀом ихча уьш бакъала а бахана тӀаме. Амма чевнаш йина дукха хан ялале шина а вешина. Уьш накъосташка кхачийна шайн цӀа. Ас уьш денбан гӀерташ ерриг Нохчийчоь тиллина. Асланбек заьӀапхо ву. Лахьан беттан 29-чохь цунна операци яра езаш, амма цхьана бахьаница тӀехьатеттира. Операци яйта рагӀларечу юкъана дӀавигина иза. Лаьцна кхобучохь денлур вац аьлла Хадижас ша Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане хьажийначу видеодехарехь. Нанас дийцарехь, лахьан беттан 26-чохь лаьцна Асланбек Москвахь, ткъа Саламбек Дагестанерчу Хасавюртахь. Шина а ду доьзалехь кегий бераш. Хадижас дийцарехь, шайна амнисти кхайкхинчул тӀаьхьа ца хилла цуьнан ши кӀант цхьана а тӀамехь. Иза тӀечӀагӀдойла ду тхан юьртахь, ерриг кӀоштана а хаьа иза, боху Нохчийчуьрчу Нажи-Юьртан кӀоштарчу Бенахь ехачу Хадижас. Амнисти йинчул тӀаьхьа Гуьмсехь школехь хьехна Асланбека. Цул тӀаьхьа 2012-чу шарахь болх бина Москван гергахь индустрехь. Саламбек гӀишлош йича къахьегна. Цхьа а ца хилла церах Ӏедалх лечкъина вехаш, дуьйцу нанас. Кадыровга гӀо доьхуш цо боху: Кхоьллинчу АллахӀан дуьхьа нийсо ехьа, Рамзан, сан ши кӀант цаьргара схьаваккхий, и шиъ хӀаллакьхир ву, сан могушалла яцара, и хӀара хӀуманаш лахар де дацара сан. Лаца кхайкхина боцчу бахархоша герз охьадилар дийхира 2003-чу шарахь мехкан куьйгаллехь волчу Кадыров Ахьмада. Дукха хан ялале амнисти кхайкхира Оьрсийчоьнан пачхьалкхан думо. БӀеннашкахь бара герзах мукъабовла лиънарш. Цул тӀаьхьа масийттаза кхайкхира амнисти. Амма гарехь, ОьрсийгӀалин уллехь тӀемаш бина нохчий кхидӀа а леца долуш ду. Талламан комитетан дӀахьедаршка ладоьгӀча хетало иза. ИдиловгӀар лацарх информаци ша яржош оцу урхалло боху, болх бу беш тӀелатарш дина кхиболу бандиташ билгалбохуш. Хенан йохаллан долу низам паргӀат дӀасахьовзалуш ду, билгалдоккху «Правовая инициатива» проектан адвокат Мацаев Руслан. Цхьаъ делахь, тӀекховдийначу бехке хьаьжжина ду иза. Терроризман тӀера Ӏедалан белхахочунна тӀекховдаре, банда тобанехь дакъалацарна тӀекхаччалц ю бохкучу бехкенан башхаллаш. Шиъ делахь, зуламан хенан йохалла сацайойла ду. Нагахь санна зуламхо къастийна волуш иза каронза вуьсуш велахь, боху Мацевс. Нохчийчохь зуламаш динийла а хууш, билгалбевлла а болуш дукха а бу Оьрсийчохь федералан эскаршкахь лаьттина нах. Ца лоьцу уьш Оьрсийчоьно, шегара ур-атталла Европан адамийн бакъонийн кхело шен сацамашца аьлча. Мацевс бахарехь, хенан йохалло боху ишттанаш жоьпаллах хьалха. Стаг жоьпаллах ведда къайлаваьлла лору масех башхаллица. Хила тарло иза вехаш ша лоьхуш волчу пачхьалкхехь, ша лоьху Ӏедал долчу гӀалахь лечкъина ваха а аьтто бу стеган. Масала, къайлахчу петаршкахь, телефонан сим-карташ хуьйцуш, оцу тидамаша стаг жоьпаллах уьдуг лору. Амма лаца кхайкхина стаг хьалха санна шен меттехь вехаш велахь, шен балха лелаш велахь, муха алалур ду цунах талламах, кхелах хьулвелла лела, цецвуьйлу Кавказ.Реалица къамел деш Джамалутдинов Муслим. Оьрсийчоьнан ФСБ-н дац амнисти йина болу ИдиловгӀар стенна лаьцна аьлла шега деллачу хаттарна дала жоп. Шен балхах, ша тӀеэцначу сацаман мехах лаьцна шега дечу хаттаршна ша жоп луш дац боху оцу хьукмато шен сайта тӀехь. Делахь а хьажийнера цига хаттар Кавказ.Реалино, ткъа жоп дац. Амнистино 15 шо даьлча динчу зуламах мукъа воккхуш вацахь, Оьрсийчоьнна зенаш дарна, цуьнан эскарш дуьхьало ярна леца безаш нисло тахана Нохчийчохь куьйгалла деш болчу нахах дуккха а. Царех ву, масала, парламентан спикер Даудов Мухьаммад, ша мехкан куьйгалхо Кадыров Рамзан а.